Ada. Ini ya? Iya. Ini udah ganti, ada. Ganti ada. Talinya masih bagus. Ada pasang. Di foto itu. Iya. Udah matiin dari sini. Oh iya. Ya kan? Memang kalau ahli nanti dilaporkan kemana? Mana? Video kayak gini dilaporkan kemana? YouTube. Ada aja sih. Kayak sama bininya. Kita kan berbagi. Oh, jadi ke YouTube jadi? Iya. Perintis, Pak. Perintis. Jadi berbagi ilmu. Iya. Ya. Hah? Ya, seratnya. Syarat. Motor cuma 3. Oh, iya. Jadi dia putus ya? Iya, putus. Sebenarnya belum putus-putus bang, apa? Hampir putus. Cuman berisik banget jalan. Kalau dikasih kakak. Iya. Inilah cara yang paling mudah dari montir kita. Mudah-mudahan bermanfaat bagi penggemar motor, terutama Yamaha. Ini ya Pak. Masih sebelah aja tempat luar. Saya nggak usah dimatikan. Kembali 60.000. Terima kasih. Terus Mas